Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, dan Robi Konsus di Mulifa Channel. Kini ko ambo sadang barado di Kedai Ala Cafe di Jalan Pendamping, Cijago. Ya. Yang punya kafe adalah Bang Ruli Marulian. Ruli Nere. Di sini kopi mantap sekali rasanya. Sangat luar biasa, dunsanak. Padiah. Langsuang digiliang di tampek. Giliang tampek. Ado kopi Padang, kopi Gayo, kopi Aceh, kopi Medan, kopi Jawa, Batak, Jambi, Lampuang, itulah kiro-kiro. Kopi Minangkabau. Nah, kini awak ka maota jo Robi Gensus. Ya. Robi Gensus kato urang kan YouTuber Minang paliang alay. Oh. Alay. Ulang lah, ulang lah. YouTuber Minang paliang alay. Oh. Yo alay ko, eh. Ya, ya, ya. Oke, ya, ya. Jadi satiok tayangannyo ko, nyo suko joget-joget, joget-joget, awak. Sorot penyanyi Minang, sorot David Istanbul, sorot Daniel Maestro, Ya. Alvina Brenner, Alkawi, lah, itu nyo joget-joget. Ah, ya. Ah, banyak nan manyabuik, "Wak ko paja ko alay baa lo ko." Gilo bagai. Gilo, ya. Iyo, gilo bagai sabuiknyo. Dia ndak sakik ko, ya? Itulah, basorak-sorak karajonyo. Sagagah ko gilo. Itulah, ah, ya Allah, eh. Sorak-sorak, maariak-ariak gitu kan. Bang, kok sampai sealay itu je kecek urang, Bang? Mulo sabalun lanjuik, subscribe lah, cik, lo. Subscribe? Iya. Oke, dunsanak, sabalun kito lanjuikan, ya, subscribe, ya. Robi Gensus Channel. Nah, dan Dafan Mulifa. Mulifa Channel. Mulifa Channel. Nah, ya, jadi Robi Gensus ko salain YouTuber alay, ya. Inyo EO juo. Oh, EO kecil-kecilan. EO kecil-kecilan. Halal bihalal. Halal bihalal. Baralek. Baralek. Sunat. Sunat. Reuni, ulang tahun. Sound system ado. Nan ka baralek. Artis Minang ado. Nan ka babini sudah tu, sudah babini, babini lu, Dik. Batambuah. Ah, tambuah buliah. Nan ka babini jo jando. Organ tunggal, sound Minang. Lengkap solah, lengkap. Yang ingin mencari penyanyi Minang, boleh. Iya. Jadi, balik kembali ke alay. Alay. Alay, dunsanak. Alay. Ah, sabuik. Alay. Alay. Jadi, alay tu istilah kalau bahaso awak kan alay tu overacting. Over, iya, iya. MPO, ya. MPO, ya. Soalnya MPO tu paralu kalau untuk entertain kan. Iyo, awak dulu memang iyo dah. Awak tu memang melihatkan diri awak gitu. Dari urang ndak tahu siapo kito gitu kan. Jadi awak memang yo singajo tu. Itu singajo tu. Sengajo. Memang yo babuek di entertain tu memang yo harus gimana gitu. Lagunyo ciek parlunyo. Ciek. Ciek lah tu pasaman ciek apanya. Salabiah joget. Salabiah joget taruihnyo. Ado kawinyo. Putiah lah ganti. Ah, lo, lo goyang-goyang lo. Iya. Ah, tibo pindah. Ah, gajah tagak di nan kareh darobi, oi. Oh, ya. Tu lah kareh suaro tu. Iya. Tu sabuik urang mangapo jak basorak-sorak ko aje. Inyo, suaro inyo. Suaro inyo, se urang manyanyi ndak tadanga. Iya, aje. Aniang lah ko, ya. Mode tapi lawik je, mode urang rimbo kecek kawan kan. Tu kecek awak, awak santai nyo. Ah, santai gaya. Jadi motivasi alay mode tu di YouTube tu ado? Motivasi alay di YouTube tu memang yo bikin heboh sajo. Supayo? Supayo awak dikenal urang gitu. Oh, betul. Ah, jadi ado feedbacknyo gitu. Feedbacknyo apo? Feedbacknyo tu acara halal bihalal Cibadak Sukabumi, itu dek karano alay tadi tu. Alay. Dek karano alay tadi tu. Diimbau urang ni, ya? Diimbaunyo urang untuk tampil di halal bihalal Cibadak Sukabumi, urang Minang. Bukan alay bihalay. Alay bihalay. Ah, halal bihalal. Halal bihalal. Ah. Oke, dunsanak, jadi motivasi Robi ko kan lah danga kan. Ah, ya. Inyo bako overacting, mencari perhatian orang itu emang semata-mata untuk pekerjaan Robi Gensus. Iya. Jadi Robi Gensus ko nyo punya sound system, jadi mengelola sound system lah gitu. Iya. Artis Minang, manajemen, apo segalo macam untuk acara. Jadi kalau ndak ado nilai plus dari Robi Gensus, urang saketek lo maimbau. Ndak lo dah, ndak tahu jo urang jo awak dah. Ndak tahu urang jo awak. Padahal awak masih ketek, masih baru lo dulu di Jakarta. Karajo dulu ah. Satuan pengamanan. Satpam. Ah, mangko suaronyo kareh tu. Ah, itu mambuek suaro kareh. Ah, iyo. 2 minggu pendidikan militer. Pendidikan militer. Pendidikan militer. Lintas medan, kanai tendang, ado sipak, makan cepat. Itu kalau orang militer tahu itu makan cepat gitu kan. Betul kok, disiplin. Kareh suaro. Iyo, mangko mariak-ariak taruih ajo kan. Jadi Robi Gensus ko nan awak tahu dulu namonyo Robi Peter Tanujaya. Iya. Apolah sejarah e? Jadi Robi Peter Tanujaya ini nama dari pemberian orang tua. Robi Peter Tanujaya. Ah, tu apo? Itu adalah pembalap, pembalap motor cross. Itu berasal dari Cina Medan itu. Dia balap ke Sumatera Barat di Bukittinggi. Itu balap cross gelanggang. Menang dia. pada tanggal 93 itu, tahun 93 itu, Agustus itu dia juara itu. Juara? Juara satu dia. Ah, jadi diagiahnyo lah namo dek amak Fen, ayah Fen, diagiahnyo lah namo Robi Peter Tanujaya. Ah, gitu. Robi Peter Tanujaya. Jadi tu namo KTP, namo asli, namo ijazah, Robi Peter Tanujaya. Jadi namo urang tu? Namo urang tu diagiahnyo. Bukan namo kudo? Bukan. Namo motor? Namo Kawasaki mah. Kambang Tai tu. Puji Kurai tu namo kudo tu. Ah, tibo di YouTube ko Robi Gensus. Kalau Robi Gensus ko ado lo caritonyo ko badapan. Ado. Caritonyo ko Robi heroik bana mancaliak Densus 88. Densus 88. Densus 88 pada 2008 dulu membunuh Noordin M Top gitu. Oh, memburu. Oh, ya? Memburu lah gitu. Para teroris ini. Jadi lihat di TV tu kayak gagah sekali tu memburu itu, tap, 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 tap. Wah, ini apa nih polisi Densus 88? Oh iya, saya nanti pengen jadi Densus 88. Jadi Ya, ndak tercapai. Ndak lolos. Ndak lolos. Ndak lolos, ndak tercapai gitu kan. Ndak tercapai. Dek karano yo ekonomi lah gitu kan. Bagi se namo Gensus. Bagi namo plesetin Gensus. Gensus 88. Gensus 88. Di Gensus ko dulu kepanjangan dek awak ko. Ah, apa tu? Generasi sukses, generasi penerus. Don't forget subscribe my channel. Thank you very much for you watching. Dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuk Alung, Kampung Durian. Ah. Asa boy. Makasih. Ya. Asa boy, alay. Hah? Ya, kapan ka mambuek single? Oh iya, jangan luar biasa, dunsanak-dunsanak manapun barado, subscriber Dapan Mulifa, Robi Gensus. Bahwasanya akan keluar nanti single dari Robi Gensus, Asa Boy Mokasih. Alah, itu je lu. Oh, itu ya. Berang bareng Carlos kawak ko. Ciptaan? Ciptaan Carlos. Carlos Romi. Carlos Romi bersama Usman Kusui. Ah, CR Production. CR Production, sangat luar biasa. Ditunggu ya. Ya. Oke. Jadi itulah kiro-kiro perjumpaan ambo dengan yang disabuik YouTuber paliang alay. Ternyato ndak saalay nan awak kiro, sanak. Itu hanyo di muko kamera sajo. Di kehidupan sehari, Dapan Mulifa bisa menilai Robi Gensus seperti apa gitu. Orangnya nyantai, cool ya kan. Oh, santai. Cuman makan banyak. Ah, makan batambo, cik lasuh, lalok bakaruah itu. Iya, iya. Kalau lalok suko maluik urang. Iya. Walaupun tu karaki. Iya. Ah, kalau untuk anunyo setia lo. Untuk anu mah. Setia. Setia. Iya. Lanjut lah, malam panah. Ah, nan ciek tu agak curiga lah. Iya. Ah. Oke, ini penyayang. Penyayang. Jadi itu dunsanak. Jadi nan sanak sabuik alay tu ndak ado, anak alay tu ndak ado kecuali nan ado di Padang tu. Iya. Namonyo Kampuang Alay, sabalah Lapai tu. Sabalah Lapai, Kampuang Alay. Eh, Kampuang. Urang-urang nan nyabuik alay ko mungkin iri mah, nak? Mungkin. Bisa jadi dah. Jadi, iri. Biaso subscriber urang-urang nyabuik alay atau kurang apo tu bara tu? Satu, duo, kadang tidak ada subscriber, ndak ada karya gitu. Ah, itulah pandai lo nyabuik alay. Jadi hater tu emang urang-urang nan ndak ado karya. Ndak ado karya, ndak ado karajo gitu. Eh, karano karajo itu. Karajonyo mah hater sajo gitu. Hater sajo. Nganggur ke di rumah tu. Iya, iya, iya. Beko nyo ingin dakek-dakek dek awak tu sagan. Payah. Payah. Awak dari kecek neh. Iya, iya. Ah, iya. Kadang keceknyo alay lebay gilo. Alay lebay gilo, ko semacam Robi Gensus belapak, begini, begitu, begitu. Ah, jadi tu nyo ni madekek awak tu payah. Alay lidi, ya, tu. Ah, ya, alay. Oke, dunsanak sadonyo. Kito salasaikan di siko. Ota-ota lamak kito. Ota-ota lamak kito, ota mangopi-ngopi bersama Robi Gensus. Lai ndak baa tentang sejarah membahas YouTuber Minang alay? Ndak baa doh, nak, nyo menyangkut Minang je, nak. Ndak baa. Eh, ndak baa doh. Itu kan pertanyaan. Eh, oh, pertanyaan. Ya, ado pertanyaan waktu tu, ko sia ko dah nan baju apo ko, ko jago alay bana waktu awak pai di Bopak mah. Iya, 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 iya. Ah, kareh lah suaro mah. Ko basuo ko nyurang ya. Oh, boy. Ko terdakwa ya. Iya, iya, iya. Nyo mode tu. Mohon maaf dah, ambo mau urang energik dah. Energik. Energik gitu. Tambah sanek wakatu minik lah deh, ya. Deh, ah. Iya, jadi ambo tu urang energik. Di balik energik itu ado lo kisah sedih, eh. Jadi kisah sedih tu ndak manampak bana doh gitu. Kisah sedih dari Minggu tu ndak? Kisah sedih di hari Senin. Senin, Selasa sampai Minggu sedih taruih. Sedih taruih. Oke, dapat berapa? Kecuali ado job. Kecuali ado job, sanang. Ndak kisah sedih, ah. Kisah, nantilah di berikutnya lah. Oh, berikutnya. Kalau subscriber dapan sampai 40 ribu, ah, baru cerito kisah sedih dari Robi. Yo, benar. Ah. Oke, dunsanak sadonyo, seperti biasa, iko ota lamak kito jo Robi Gensus. Iko bukan ota lamak, tapi ota palanta. Ota palanta. Karano ota awak ndak ado lamak setiap lah, gitu. Iya, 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 iya. Honda banyak lalu, kameramen gondrong bantuak preman tu, ah. Iya, iya. Tu, ah, sikit. Asa buik kameramen. Makasih. Lah, iko kopi tapaso lo ko, ah. Iya. Ah, nan mambayia sia ko lah? Robi Gensus. Oke, bersatulah Minangkabau, bersatulah Indonesia. Selalu di Dafan Mulifa Channel. Mulifa Channel.